Taw wi'u kadi few ko muyɗe Allah. Mi faalay en ittu Allah e mum few, wota en tooñu Allah. Ko parce que haray jamaa Lagine on jaɓi, ɓe wakkilike, wondema yo laamu Seeku artu, yo yimɓe doole, yo yimɓe naatu e maccankaaku. Ɗum ɗon mi faala yo annde ɗoo, hannde, 18 décembre 2024. Jamaa on fop wona témoin. E waɗi cippiro ngo duuɓi duuɓi, haa arii ka gayneten ɗon. Jamaa Lagine on wi'i, "Wallinee taw on etano men. Menen nguu laamu ɗoo no wela men. Menen o alhaali mo men woni ɗoo, accitee men e makko." Donc, ko ko jamaa on lanndii kon, ko ɗum haray waɗɗen. Ko sago jamaa on woni ko laatinɗen. Wonɓe Lagine ɓen, ɓe jaɓi wondema CNRD yo jooɗo hoore maɓɓe. Ɓe jaɓi laamu Seeku yo ɓartu laamooɓe. Ɓe jaɓi yo ɓe wonu ngal taabal ngal soori arata njuloroo. Ɓe nange, ɓe soke, ɓe doole, jooni ka ka cuuɗi maɓɓe kadi ɓe arante, ɓe jatte. Ɓe ñalla yangaade. Ɓe ara ɓe naata ka suudu maɓɓe ka ɓe haani waalaade ɗon fowtoo, inne ɓe daɗi. Ɓe waɗaali accident e oto, ɓe sumaali e yaasi, ɓe barmaali, ɓe hewtitii ka maɓɓe ka innetee ɗon on yaltuno e jam, hii, on hewti e jam, hii. Naata ka suudu maa soka, inna bimbi kadi a immoto fuɗɗoɗaa golle goote ɗen. Fewta piwun gootun kun. Goɗɗo ara tawa ma ka suudu maa ɗon. Findina ma, lanndito ma ko tawata halfinaama, yaltina jonnaa mo o yaha. Ɗun ɗoo Giniyenɓe ɓen kamɓe ɓe jaɓi. Ɓay non kamɓe ɓe jaɓii ɗoo, enen wonɓe ɓen ka diaspora ɗoo fow jaɓen wondema wonɓe ɓen Lagine ɓe jaɓi. Enen non wonɓe ɓen ka yaasi, ko honɗun haanuɗen waɗugol? Ko ɗun addimmi ɗoo. Naa fii yewtugol fii Lagine dey. Naa fii yewtugol ko woni ton kon. O yi'i ɗoo post mo men waɗi, wondema ɓe nodditii moine-ɓe maɓɓe ɓen fof yo ɓe ar ɓe fotta. Ko woni e feƴƴude ton, ça ne m'intéresse pas. Si ɓe faalaa, ɓe innay ɓe yiɓii hannde gouvernement maɓɓe on, ɓe waɗde remaniement, ɓe raɗike kaari, ɓe waɗi. Si ɓe faalaa ko kanko Mamadi tigi ɓe innata ɓe raɗike mo. Système waɗaa ɗon sur place. Tant que on ɗon en ittaali mo, haray fus naɓaali. Donc, ko ɗum woni ko addimmi ɗoo. À 500 hiɗen fuɗɗaade live on. On est à 480, en woɗɗaa. Donc, saakitee moƴƴa yewtere nden. Fow non kadi wona seede ko mo woni e wowlude ɗoo ko. Fow nana. Parce que mi faalaaka yo goɗɗo wonu e Lagine contactoyammi ɗoo, wi'a meɗen doolaa nokkel kaari, meɗen piyaa nokkel kaari, meɗen sunnanaa nokkel kaari, yewtanee men fii honɗun ɗoo. Woni non ko a sofeejo, woni ko a njulaajo, woni ko a jannoowo, woni ko a neɗɗo ordinaire. Kala ko woni e feƴƴude Lagine kon, vraiment épargné men fii ɗun ɗon hannde kadi. Mo kala jooni e men yo jokku haaju mum. Onon wonɓe Lagine ɓen, gedde e laamu ton, ɗaɓɓee mbuuɗi mon ton haa ka yaltoyɗo woo. Tuma gaynidoyɗon e maɓɓe woo, si tawii menen entre-temps, menen kadi ka men woni ka meɗen jokki ɗon, en fottoye. O live an ɗoo ko fewti, ko wonɓe ɓen ka extérieur. Si ko Lagine wonɗaa, yaltu ka live ɗoo few. Naa fii maa wona yewteede ɗoo. A concernaaki nder ɗoo. Sa faalaaka nande ko mettay ma, yaltu ka nder live ɗoo. Ko wonɓe ɓen ka yaasi, ka jananiri, sera ɗon. Haa wonoy gaɗa maayo on, ko an mi woni e waɗande o live ɗoo. Kala wonɗo Lagine on e nder keerol ngol nder ton, o live ɗoo concernaama few. Kala an arɗaa nanɗaa ɗoo ko tawi welaali ma, anndu sincèrement ko ari, an ari jentitii kon ko welataa ma ɗon. Parce que naa a wona yewteede nder ɗon. Hannde kadi en waɗay pays ji ɗiɗi, waɗen gouvernement ji ɗiɗi. Pays ɗiɗi on, en formay Lagine goo. Mo tawata naa o Lagine mo Gineeɓe ɓe woni e mum, parce que ɓen ɗon ɓe alaa sonja, ɓe alaa problème. On Lagine mo wonɗen moƴƴinde ɗon, o wona e Lagine feereejo, mo tawata en ndaaray ko honto on Lagine ɗo wonata. Moƴƴinen gouvernement parallèle wonɗo feere, mo tawata on ɗon on o yiidaa e ko ɓeeɗa woni e waɗde ko laamu Seeku ngun, ngun jaggu e ɗum ɗum ara yiidaa e mum. Kala ndaaroyɗo non tawi ka woni ton ka leydi Lagine ndi wondi fewndo ɗo ndi, o yiɗaali ɗon, welaali mo, o immoyto ya o tawoye en. Kono ina n'est pas question, enen wonɓe ɓen e on Lagine ɗon, yen immo yahen tawtoyen ɓeeɗa. Laamu Seeku feƴƴii no neeɓi, en wi'i ɗum ɗon lanni, goɗɗo miijaano yiltitoytoy ɗum ɗon. Laamu Konte arii wonii ɗon, laamuuji bonɗi bus arii. Donc, en wi'ii hannde kadi en gaynidii e ko innetee njaggu. Ko innetee kon kan colonisation ɗum ɗon en gaynidiino e ɗum neeɓi. Ɓee ɗoo non kamɓe, ko ɓe arɓe wona ley France. France laamooɓe. France non kañum kadi waɗa ɓen ɓe faalaa, waɗa ko faalaa e hoore leydi ndin. Ko ɗum ɗon non menen men inni, men jaɓaali. Puisque non menen men jaɓaali ɗum, onon on jaɓi, naa laawol gootol wonde. Ko ɗum si mi inni, ngal otowal ɗoo, si tawii ka fokkitoɗaa ɗon an, e menen ka men fokkitɗon naa gootum, tippo. C'est tout. Ko ɗum mi ari worugol ɗoo. E, o yii ndu ɓatakuru ɗoo. Mi faala non ɗoo en arta o e ndun ɓatakuru ɗon, heɗintinde on ɗoo goɗɗum. Mi faala non yo on jentoro lan hakkil ka mon e yewde ɗoo kon. Mi anndintina non ko wonɓe ɓen ka yaasi mi woni e fewte ɗoo mi wowla. Naa wonɓe ɓen Lagine goy. Mi repeta ɗum ɗoo kañum kadi moƴƴa anndondiren. Si ko Lagine wonɗaa a arii ɗoo, mi wowlii ma ko metta e ma, mi addike yeetagol ma, mi wowlataa ko wela e ma, an wonɗo Lagine on. Donc, on ne parle pas de la Guinée Conakry, on parle d'une nouvelle Guinée. Guinée goo wonɗo yewde fii mum. Mi faalano yimɓe ɓen heɗito ko feƴƴi Sarlon ɗoo. Ɓe nana ko honɗum wonɓe ɓen Lagine, wonɓe ɓen Sarlon, ko honɗum ɓe waɗi. E ko honɗum fewndi fewndo ɗoo, ɓe annda. Enen wonɓe ɓen non ka diaspora, janngen e Sarlon ɗon. Ko ɗum mi faalaa e waɗu ɗoo. Donc, jentitee moƴƴa nde yewtere ɗoo. Ko nde mi addana hecciyanki. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe, hiway ko mi salmina, mi juuri kon, haray ko musidɗo moɗon Souleymane Diallo, Freetown, Sierra Leone. Haray, naam, ko min addi o information ɗo. Iwruɗo ka Ministry of Information and Civic Education. Haray ko ministry wonɗo fii yewtanoowo gouvernement on, ɓe yewto hakkunde gouvernement on e aduna on. Haray ɓe wi'i ɗo, government of Sierra Leone condemns alleged target against actions against Fula community. Haray ɓe gouvernement on, ɓe tondi ma ɗum ɓe haɗi fii ko waɗi kon hoore Fulɓe ɗee ɗoo balɗe Sierra Leone o. Nangu nangu ko waɗi kon hoore Fulɓe, gouvernement wi'i haray ɓe tawaaka, ɓe tawtaa kamɓe ɓe na o ordre ɗo. Ɓe ɗum ɗo tawaaka e miijo, kañum ma e yamiroore président leydi ndin on, ɗum ko président His Excellency Doctor Julius Maada Bio. Haray ɓe wi'i Fulɓe ɓen hino tawa e darnuɓe Sarlon, hino tawa wonɓe wallitaade fii no Sarlon yaara yeeso. Sabande ma ɗum, ɓe alaa e nden tummbere ɗon e nder Sarlon ɗo ka Pullo yawetee, maa ka Pullo raɗetee yahe. Nde tawnoo non haray Pullo hino tawa e yimɓe wi'etee ɓen ko citoyen maa tawaaɓe e leydi ndin. Haray gouvernement wi'i e o ndu ɓatakuru ɗo, ɓe lonci maa ɗum ɓe fuɗɗike tefoore nden. Ɓe tefay kadi non haa ɓe annda tawaaɓe fii waɗugol ko ko waɗi hoore ɓee Fulɓe ɗoo. Haray gouvernement ɓeydi, jamaa on toraama jebbilagol e jokkugol sariya on ko wi'i kon. Haray hino tawanoo enen maa woɓɓe e meɗen wonnooɓe piirude, maa wonɓe piirude haa jooni ko faalanoo. Hattaali ɗon non. Aray information aray kadi si neeɓi ɗo seeɗa, inchallahu. Mi addu ɗum ɗo ɓattakuru ɗo fii hollutugol jamaa men on. Nde tawde non, hari yimɓe bus hino humpaa. Hannde, press conference goo waɗuno. Gouvernement on, ɓe waɗuno press conference ka hooreejo polisi on tawa, IG Faya Sellu, hooreejo security on, ina non Office of National Security, mo tawano, e foreign minister on, on ko Timothy Kaba. Ɓe fow ɓe tawano, ɓe yewtuno fii o issue ɗo, ɓe wi'i, haray kamɓe ɓe anndaa junnuɗo o ordre ɗo. Haray non, ɓe waɗno non condemn, haray ɓe jeeji kadi Fulɓe ɓen, yo ɓe yaafo hoore ko waɗi kon e maɓɓe. So haray ɓe wi'i, haray ɓe torike Fulɓe ɓen yaafagol. Kono non, saa'i goɗɗo jeeji, mi jeeji kono naa min bonni, haray faahintin lanndal hino woodi ɓawto jeejoore nden. Parce que Ko an nanngundu a hiwndu. A yii goɗɗo woo si a nanngi goɗɗo woo si a yii mo. A jeejii woo ko bonnuɗaa. Si a jeejaa, alaa ko a bonnanaa. Si a bonnaa kam, alaa ko jeejanaa. Si a bonnaa, alaa ko hulanaa. Haray jamaa on hino toraa jebbilagol, faahintin iwtira ɓaawo lamɓe men ɓen e yeesooɓe men ɓen. Haray en darotaako haa yawre waɗa hoore fulɓe ɓen. Ko ko waɗi ɗoo non, hino jokka, piiro ngon hino jokka. Inchallahu, en heɓa en nafoore ɓaawo ko ko waɗi ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe, haray ko Ceerno Portal Ba, yimɓe ko awdi, mo hawti ɗum wonata awdi. Haray Ceerno Portal Ba, president of iwdi ko awdi, mo hawki iwdi mo heɓata awdi. Ok. O nanii nde yewtere nde firanaɗen ɗo e o lettre. Ko feƴƴi Sarlon kon en fop e yii. E yii kadi no continue. Kon ɗum mi woni e yaltinirde ɗum ɗo heɗito ɗon. Ko fii en anndu hay laawol si foccaama ngol feeway. Onon tawɓe ɓen on waɗii Sarlon, parce que miɗon anndi ɗon ka nder live ɗo. Yeetee lan pourcentage fulɓe ɓen Sarlon ko ɓe njelu. Onon wonɓe ndaarde live on ɗon ɗo ɓen. Si naama hannde ɗo yo yahe ka adadu e nder 100, fulɓe ɓen ko njelo e nder Sarlon. Mi faala en wallindir ɗum ɗon. Onon wonɓe haranaay mi wowlu chiffre, mi adda adadu ɗo mo tawata na goongaajo. Ko njelo, si innaama ino senndeede, miran on. Pecce 10, e nder ɗen pecce 10, fulɓe ɓen, naa dey fulɓe Fuuta mi woni e wiide de, fulɓe ɓen, innen tun pullo. Ko pecce jelu ɓe jogi. Lamine La Force inni 30%. Ko Sarlon mi woni e yewde fii mum. Fulɓe ɓen, min naali pullo Fuuta, min naali pullo Ngaabu, mi wi'aali pourcentage on mi faalaa, wi'eteeɗo pulal, pullo, wowloowo pulal. Pourcentage pullo on Sarlon ko jelu? Pourcentage pullo on, si naane mi wi'i Lagine, pourcentage pullo on ko jelu? Boubacar Diallo Jambouriya inni third highest group in Sierra Leone. Donc, disons 30%. Parce que si innama third ko 30%, woɓɓe inni 35%. Ok. Si tawi pourcentage pullo on Sarlon ko 30%. Jooni ƴetten maximum jonnaaɗo on ɗo 35%. Gouvernement on Sarlon, hiɗen anndi ɓe sonja pullo. Ɓe sonja d'ailleurs janano. No woniri non kamɓe ɓe anndi leydi maɓɓe ndin. Ko jananɓe ɓen waɗi si leydi maɓɓe ndin. Go'o, fewndo Sarlon waɗno gere. E ko mogo, force ji arno ɗin darti, fii yo Sarlon waawa hettude hoore mum. No tawa e muɗum siɓɓe amen. Lamin Wansan on mo wonɗon e yiide ka nder live ɗo. Siɓɓe makko, mi wowlataa ko on no ɓe waajiri. Captain Ba. Ɓen ɓe maayani Sarlon, fii yo Sarlon waawa hettude hoore muɗum. Siɓɓe amen, ɓe Wansan. Ɓe maayani Sarlon, fii yo Sarlon waawa hettude hoore muɗum. Ɗum ɗo hara ko wonde yewde fii mum ko année 90 ɗo. En alaa yewtude fii fewndo indépendance. Siyaka Steven kon no waadirno e fulɓe ɓen. Fula chief, ko innetee kon Fula chief. Ardiiɗo fulɓe ɓen. Ko rôle honɗum o jouno Sarlon? Fewndo tawno hari ko Libanais annduno fii commerce. Ko Libanais anndi fii bireediwal. Ko Libanais anndi fii kala ko innetee nebban e sukkar, kala ko innetee ñaametee neɗɗo. Pullo Fuuta ari naati Sarlon, walliti Sarlon on tun. Enen ɗon sikka waɗugol ɗo ni VP, Julde Jallo, vice président. Ɗon sikka ɗum ko ndiyan saaji. Ka ɗon sikka ɗum ko wureere wurñitii haa ɗum hibbi. Non. Pullo Fuuta on woodu ko o waɗi. Ɓay non o waɗii ɗum ɗon. Hannde non nguu laamu ɗo, wi'ungol ngo laamu arii Lagine. Powliti ko powliti ɗon kon fii yo Pullo Fuuta sonje. Kono mba yaata mba haɓɓaaki. Balɗe tati pet ko e ala fuɗɗaa. O wonso wansan ɗo fof ko e asewe ɓe eɓɓunoo. Ɓe fuɗɗi e alati on. E maana e nder weekend on ɗo. Ka timmata ɗon balɗe ɗiɗi. Lundi, mardi. Tawi o déclaration ɗo yalti, o mo nanɗon ɗo. Ka gouvernement on waɗi ɓatakuru. Wi'aali dey wondema jananɓe ko wona nangeede. Ɓe wi'aali ɗum. Ɓe wi'i Fulɓe Fuuta, Fulɓe ɓen, ko wona taweede kon hino memeede, no memaneede. Ko ɓe contre. E ke kadi enquête ji waɗa e fii muɗum. Ɗoole non, ko balɗe ɗiɗi waɗi, hein. Nanngugol ngol ko waɗi ko asewe e ala. Ɓay ɗum ɗo waɗi, mi faala yo jentito ɗo, ko honɗum waɗi haa si ndu ɓatakuru ndu yi'uɗon ɗo ndu yalti. Jentite ɗo kañum kadi moƴƴa, pooɗon noppi, nanon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musidɓe, haray ko Ceerno Pottal Ba iwdi ko awdi, mo hawti iwdi mo heɓata awdi. Haray Ceerno Pottal Ba, president of iwdi ko awdi, mo hawti iwdi mo heɓata awdi. Haray mi faala anndinde on, e waɗno information fii yo jama on sokku. Information on o yawno late. Haray wawɓe sokkude, ɓe weltanaama, ɓe waawali sokkude, ko ɓe anndu ɓe haani sokkude. Haray non ko yo jama on hebilo, tigi tigi on eɗen anndi programme on no yahude. Haray non ko ɗum torɗen jama, onon ɓe anndaano ɓen law, gila janngo, gila janngo, tan udduto place ji moɗon ɗin, haa tuma feƴƴina message o on udduto. Gila janngo, wata on udduto place, wata on gollu bireedi, wata on yeey ñiiri, wata on dogin moto, wata on dogin oto. Mo kala e muɗum yo gaaru kala ko jogitii. Ɓe wi'i, si ɗa jogitii goɗɗum, goɗɗum jogitike ma. A accitataa ko jogitiɗaa kon goy, kono a jogitoto ko jogi maa kon, haa ɗum non accita ma. Haray en anndu, ngoo piiro ɗoo wonaa piiro samakala nii, ko piiro faalaango woɗɗaade, anndee ko piiro politics nii. No woodi ko ɓe faalaa. En alaa felde hay gooto, haa gooto yalta wi'a ko kañum woni responsible. Kono eɗen tooñi fof enen. Enen eɗen anndi ko laamu ngun laami en. Si en nanngaama wonii goo, ɗiɗi, tati, haa nii balɗe nayi goɗɗo wowlaali, haray eɗen anndi ko homɓe woni en nanngude. Haray ko laamu ngun woni en nanngude, wonaa goɗɗo goo. Musidɓe, jogitee place ji mooɗon ɗin, fanko mbule, sokee place ji mooɗon ɗin. Ɓe wi'i si ñiiri, si hiraande wirtere addaama, yo dimo waldu. Ɓe wi'i si hiraande wirtere, hiraande wirtere si addaama, yo dimo waldu. Hannde Sierra Leone ɗoo, no anndaa pellet, hiɗen mari ɗoo innde, hiɗen mari ɗoo doole. Ko ɗum woɓɓe faalaa liɓude, wata en jaɓu. Wata en jaɓu. Wata en uddu place ji meɗen ɗin. Onon sottunooɓe ɓen, si on nanaali hari, sokee. Si tawi on waawataa sokude hannde, janngo, gila janngo, wata gooto e mooɗon jillu farin, maa wi'a defa ñiiri yeeya, maa waɗa e goɗɗum goo. Jokkee haajuuji mooɗon ɗin tawo, haa annden kon to turiiɗo fewti. Oh. Ɓe wi'i, si hiraande wirtere, hiraande wirtere si addaama, yo dimo waldu. Si hiraande wirtere senndaama, yo dimo waldu. Taw sikku waɗugol ndu ɓatakuru, ndu waɗirnii tun. Ɗun ɗoo le, ko hecciyankin ɗoo ɗi audiooji ɗi feƴƴinaa. Jemma, o nanii ko ɓe wi'i ɗoo kon. Wondema ɓe wi'uno jamaa on, mo kala yo fermo boutique muuɗum. Message on wo o yahaali tinna. Kono le simple fait ɗi audiooji ɗoo ɗi hewtoyi laamu ngun. Wondema ɓe décidike sifa no ɓe warrunoo non ka devise ɓe ɓen kadi nannganoo ɗoo. Ka ɓe fuɗɗinoo warde devise man ɓe ɓen. Awa ɓe fondii ɗoo kañum kadi ɓe darna e leydi ndin. Direct! Ndu ɓatakuru ɗoo tawi ndu yalti. Waɗaali balɗe tati, hein. Pour un pourcentage faible de 25, 30, 35% maximum. Balɗe ɗiɗi pet. Ka innetee leyɗen anndi woɓɓe e ɓen Fulɓe, naa Fulɓe Sarlon. Ko Fulɓe doguɓe Lagine. Kañum e foofere mum, yaafoɗon lan. E kulol mum reedu. Immii ari ko sabu ɓen ɗoo waɗi si pulloy no yewiteede ɗoo. Naa Fulɓe Sarlon ɓen dey. Fulɓe Sarlon ɓen taw ɓen hiɓe anndi kamɓe honto ɓe iwi. Hiɓe anndi ko honno ɓe jooɗori Sarlon ɗon. Ɓen ɓe yawnaaki. Mi wowlino ɗon, mi wowlitinoke. Min ni ko fussaaqiiɓe doguɓe ɓen Lagine. Dogidi e bonki muuɗum. Dogidi nder ton e fussaaqiyaagal muuɗum, e kulol muuɗum. Ko ɓee ɗoo waɗi si pullo fuɗɗaa yaweede ka yawetee ɗon. Woni ko Senegal, woni ko Guinée-Bissau, woni ko Côte d'Ivoire, woni ko Mali, woni ko Sarlon, kala ka pullo yawaa. Ko pullo Fuuta doguɗo laamu Seeku ngu. Na Pullo Fuuta dartiiɗo on dey. Ko ɗum si min ni an wonɗo Lagine on, ta naatu nder ɗo, parce que ɗi mi wolnay ma ɗin a yiɗata. An fussaaqiijo on, suɓiiɗo on wondema ko mbuuɗi ɗin dogata ɓaawo mum. Yaweɗaa yaltu ka nder live ɗo. Sinaa ɗum mi wowlante ɗi a yiɗa. Parce que ko an waɗi si yawre no waɗude hoore ma, yawre no waɗde hoore Pullo Fuuta ka woni o. Sinaa ɗum Pullo yehi haa woni vice-président Sarlon. Ko honno Pullo yehirte nannge ɗon? Ko sabu fussaaqiyaagal mon onon holluɓe ɓen ka wonɗon Lagine ton. Ko woni wo rewa e hoore mooɗon. Ko onon waɗi si nde yawre ɗo waɗi e hoore wonɓe ɓen Sarlon. Heureusement hiɓe mari kamɓe lanɗo. Heureusement kamɓe ɓe mari ko'e. Ɗe ko'e ɗo immi darti. Konɗe non woni ɗon ko'e. Jentite non nde yewtere ɗo, nde lanɗo on tigi tigi ko wowli kon ɗo. Kañum lamɓe Fulɓe ɓen. Ko jooni o audio ɗo hewti. Hayo neeɓaali taw. Jentite. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hara mi salmini on, e jamaa Fulɓe wonɓe e nder leydi Sierra Leone, haa e ka wonira o aduna. Hara ko min Alhaji Mohamed Sadio Diallo, lanɗo Fulɓe en, Freetown Western Area e Sierra Leone ɗo, chairman fii Council of Fula Tribal Head on. Mi salmini, mi anndi ke siɗon e jam kala ka woniri ɗon. Haray miɗo weltani on golleeji ɗin, fof mo kala koye wakkiloro ka hella ka woniri ɗon. Haray o problème ko waɗi ɗo fii o nanngugol ngol leñol me'en tun, waalanaaki hay gooto e meɗen. Kono ko inchallahu meɗen jokki fii muɗum, minen gouvernement meɗen yewtitude. Ko inchallahu ɗum ɗo en geray hara fillaaki. Waɗuɓe ɓen kadi en geray haa sariya on nannga ɓe. Si Allah on jaɓi, haray ko men, ɓe waɗi comité. Men ƴetti e noone nokkeeli ɗin fow, e Fulaaku nokkeeli ɗin fow, union ji men ɗin, FPU, Tabital Pulaaku, e mojobe heddiiɗe go'o, loyaaɓe men ɓen, member of parliament ɓe men ɓen, fow mojobere waɗaama comité. Comité on men waɗani ɓe spokesperson ko mo wowlata fii leñol ngol fii o programme ɗo. Ɓen ɗon wowlooɓe ɗo ko ɗum woni Abdoulaye Bari e Alhaji Mohamed Baylo Diallo ka FPU, ko ɓe woni wowlata fii o programme ɗo. Haray ko kala ko nanɗon ko ɓen no yewti ko ɗum ɗo gollitirton. Jebbinoɗen hino haaldideede. E ko waɗi kono no gasa. E ɗum ɗo wona e sabu hara fillaaki. Haray min torike on yandi mo kala e jebbilo heɗo, heɗotoo men. Meɗen no yewteede moƴƴa moƴƴa. E condition ji ko waɗa kon fof fuɗɗaama golliteede. So jooni heɗo ɓen so tawi timmi, hara enen e ko faalɗen ko heɓi. Si timmaali kadi min hewta e mooɗon, min arta e mon, min yeeto fof no waɗete. Accirtaake ni few. Haray min torike on jebbilagol heɗotoo laamu ngun. Ko inchallahu min watta on disappoint few. E ɗum ɗon wota maapin hay e gooto. Haray mi salmini on fof kala ka wonira leydi ndi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min Alhaji Mohamed Sadio Diallo, Fula Tribal Head Western Area, Chairman of the Council of Fula Tribal Head in Sierra Leone, Grand Chief President Tabital Pulaaku International, and Chairman for the FPU, Fula Progressive Union, ka Executive Council. Seydi Ba. Seydi Ba. Seydi Ba. O yettaama Ba. Ɓee ɗoo na yette Jallooɓe. En fof en nanii yewtere ɓee ɗoo nden. En nanii ko ɓe yewti ɗoo fii Tabital Pulaaku. Ko ɗum ɗoo woni hooreejo. Ko ɗum ɗoo woni lanɗo. Ko ɗum ɗoo woni ndimo. Ko ɗum ɗoo woni neɗɗo. Ko ɓe yewti ɗoo kon, ko e ɓaawo ɗum ɗoo iwtirtee. Wota gooto immo townda mbalmbe mbuɗum faamina ko doole holli. Wota non gooto kañum kadi jooɗoɗaa ka sera, ƴetta juuɗe mun ɗe watta ka nder reedu habboro Allah. Ni plus, ni moins. Na ƴettugol balme muɗum wona ko wiya ko triomphalisme, men ari, men ɓiƴi Sarlon, men waɗini ɓe ni, men waɗini. Non, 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 non. Na ɗum addimmi ɗo. Na ɗum kadi ɓe yewti ɗo. Ko ɓe yewti ɗo kon, ko en ɓendin hakkille muɗum. Wota gooto immo nanga yennugol laamu ngun Sarlon. Parce que ɓe holli ko waɗi ɗo kon, ɓe tawta ɓe waɗi ley kaydi. Ndin kaydiiri en fof ɓe yii ndi. Ndi tawata ɓe wi'aali dey hoɓɓe ɓen. Sifa no Lagine waɗiri non. Ko ɓe wi'i ko fulɓe ɓen. Ɓe hulaali. Ɓe fewti. Ɓe inni ko woni e waɗde fulɓe ɓen ɗo men tawta. Jooni non an Lagine. Woɓɓe hino wi'i kañum no ardi ma. Ɓe suusataa immaade wowla ɓe inna ko ɓe fulɓe. Sa wowli a wi'i ka pullo, haray a waɗii leƴƴi leƴƴiyaagal. Voilà mentalité mo Seeku ƴetti waɗi e ko'e yimɓe, wari ɓe ka ko'e maɓɓe. Ɓe woni ɓen ɓe suusataa e wi'ugol, "Min ko mi pullo." Hannde wi'ugol ko pullo woni crime la Guinée. Jooni non sa suusataa e wi'ugol ko a pullo, sakko wi'a ko a Gineenjo. Ko honno an waawirta wi'ude a lannditoto haqqeeji maaɗa ka leydi maaɗa? He, moodi, kono a hersataa an o pullo Fuuta Gine. Kono a hersataa jigayaagal no e hoore maaɗa, yaafoɗon lan. Ɓay mi nanii o, mi yii ko feƴƴi ɗoo kon Sarlon, mi monanii hoore an, mi monanii Gine en. Leydi ndi waawaynoɗaa wi'ude, "E, jebbiloɗen, iɗen anndi ko en hoɓɓe ɗoo, si en memminike ɓe bonnanay en, ɓe raɗoto en, ɓe sonjay en." Ko ɓee ɗoo ɓe sunnaali pine, ɓe ƴettaali finkaari, ɓe waɗaali fus, ɓe gollitir ko ɓe jogii kon. Ta jiiɓu farin, wota huɓɓin motooru, wota udditu boutique, saapu maa kun, soku kun. Est-ce que ɗun ɗoo ko compliqué? Timmaali hay balɗe tati. Nantondiraama. An la Gine ɓay non a jaɓii nguu laamu ɗoo yo ngu waɗe ko ngu faalaa ngu beeba e hoore maaɗa. Jaɓu ɗii waccaaji ɗoo ɗi beeba e hoore maaɗa. Goɗɗo tawee ka nder suudu mum, miɗo ndaari kumpital, yimɓe tawaa ka nder suudu mum, ɓe doola. Fii yo ɓe yaltu, ɓe wowla ko yo yeeso maɓɓe ngon maske. Hiɗa bonna, hiɗa ari ɗa doola. Goɗɗo ari jaɓiima piiji. Sooriijo no tawaa e maɓɓe. Tawa fii a daɗu, ko yo interview ma on suuɗu yeeso maaɗa ngon, wota annde ko hay ko an woni hombo bonnaaɗo on. He, no. Pullo Fuuta la Gine. Fii ma sattay. CNRD huuwete ko Seeku Tuure huuwaali ma. Mi torike Allah. Idrib adh-dhalimina bidh-dhalimina. On ara innon lan ɗoo wota mi ar mi huɗa. Kono ka Gineyenjo on pullo Fuuta on la Gine ko huɗaaɗo déjà taw. Yaafoɗon lan non ko ɗun si min on ka fuɗɗoode taw naatu ka live ɗoo. Parce que ɗi mi wowlanta on ɗin on yiɗataa. Mi yennay on hara non naa mi yenni on ko goonga on mi yeetii on. Taweɗaa ka suudu maa ndu tawata ko an darni, naa dey suudu inneteendu ko e terrain wonɗaa mo tawata ko zone réservée. Naa nguyka yaltuɗaa. A yehi haa a wakkilike a heɓi recette ji goo ko recette ji taxi motooɓe. Ɓe wonaa ɓe wi'eede wota on yaltu. Wonee ka cuuɗi mon. Ɗii recette ji ɗoo jaɓee, wowlooɓe ɓen tawa ɓe suusataa yaltinde yeeso maɓɓe ngon, ko e ɓe masku, parce que hiɓe huli wota ɓe aritanoy ɓe ɗon. Opérateur économique jo nangee, négocier haa o hettoo, tawa o suusataa hay fii wowlugol ko honno o hettori. An ko honde tuma hettataa hoore ma? Ɗa ɓuri ngiiru bolol, no huli wota fotte, no huli wota hewtite. Ngol kulol ma, ko ngol waru ma. Ngol giggol ma mbuuɗi, ko ngol waru ma. Ko ngol haɗi ma ya hettu hoore ma. Ko ngoo ɗoo haɗi goonga on yalta. Parce que sa yehi ka justice, hay ta mari goonga, hiɗa yeeta ko ya soodu goonga maaɗa on, ko ya yeenu kañum ñaawoowo on, yoɓa avocat jo maaɗa on, yoɓa policier jo on. An ko honno fii ma hettorta? Ɗun ɗoo naa finkaari goy Sarlon ƴetti. Ɓee waɗuɓe ko ɓe waɗi ɗoo kon, ɓe ƴettaali hay yontere. Ɓe sunnaali pineeri, ɓe fusaali vitre goɗɗo, ɓe dartondiraali hay e gooto. Ko audiooji tun feƴƴi e nder plateforme ji, wonen ka cuuɗi men, janngo nani, wota gooto yaltu, haa faamotiren. An non ɗa gollidude e ngo laamu ngu tawata hiɗa jogii 60% pourcentage maaɗa on. Économie on hiɗa jogii mo à 80%. 50% nombre maaɗa on, ko oo ɗoo consomata waɗa leydi ndin ndi tourna. 80% mbuuɗi maaɗa ɗin, ko ɗun ɗoo woni e waɗde leydi ndin tourna ndi e ka jananiri. Goɗɗo ara tawa ma, doola ma, yewo ma, kansa ma, waɗa ma bonnereeji ɗin fof. Jooɗoɗaa wi'a an hiɗa habbii yo Alla ar walle. Kono ko a nduttuuri, ko a fussaaki, ko a naafiki, ko a jaasuɗo. A hersataa. An wonɗo Lagine on jooɗii hannde ɗoo no wulla. Inna laamu ngu yo ar walla men. Immiiɓe ari doolu maa ɓen jaɓu maa. Ko ɓee kadi habbiɗaa ñaawoowo no wona ñawndoowo. Ñaamoowo ɓiɓɓe ɓen no wona ñawndoowo. Ko an hannde ɗoo o habbori, so ari o dooliima, o ƴetta ɗin mbuuɗi, o yaha o yoɓa sooriiɓe makko ɓen. O yoɓa polisiiɓe makko ɓen. O yoɓa gendarmeɓe makko ɓen. Ɗii CMIS ji fop e woodude ɗee blindeeje ɗoo fof. Yimɓe aree doole pendant 3 heures de temps e nder suudu maɓɓe. 4 heures de temps, rafle ji no waɗude. Ƴettu oto ma wi'a ya yaltu naɓugol firtotooɗo. Ɓe darnete barrage ji capanɗe si yawtoyaa ka hôpital. Goɗɗo arana ma ka suudu maaɗa, nodda service ji ɗin fop. Goɗɗo arata. Maakiti ma suma, nodda 118, ɓe inna ma ɓe alaa carburant. An ko honɗum nafuɗaa e ndii leydi? Yeeto non. An ko honɗum nafi? Ko yawruɗaa lekkol, jannguɗaa, maa yaltuɗaa oo lekkol, wonɗaa njuloowo, importuɗaa, adduɗaa, yoɓuɗaa taxe ji maaɗa ɗin fop, sooduɗaa tere, waɗɗaa kaydiiji ɗin, ko honɗum ɗum nafu maa? Yeeto lan. Ça t'a servi à quoi d'être citoyen? C'est quoi ton péché? Tu es un citoyen de seconde zone, c'est ça? Les autorités organisent des rapts, des kidnappings, des enlèvements, des attaques nocturnes dans des maisons paisibles, avec tout ce qu'on a. Et ils sont même pas fichus sécuriser la population. Et là, ils sont en train de parler de glissement de calendrier. Pour encore continuer à te maintenir dans cette misère, dans cette injustice. Vous avez vu le procès de Nicolas Sarkozy. On lui a aménagé une peine. Un an d'emprisonnement. Mais il n'ira pas en prison, hein. Il n'ira pas en prison. C'est un bracelet électronique qu'on mettra sur lui. Il sera dans une résidence. On lui dira, ce périmètre-là, tu dois pas sortir. Corruption avérée. On lui fait une peine d'un an. Pendant ce temps, le capitaine Moussa Dadis Camara est en train de croupir au geôle de Corentyne. Un ancien président, on ne lui a pas aménagé une peine. C'est sûr, on va dire crime contre l'humanité, l'autre c'est des crimes, c'est des délits économiques. Ou des, oui, c'est ça, c'est délits économiques. L'autre c'est des crimes de sang. C'est ce qu'on va dire. Mais le capitaine Moussa Dadis Camara, ça n'a pas été établi qu'il était au terrain pour assassiner des Guinéens. C'est la responsabilité hiérarchique. Pendant ce temps, à Nzérékoré, il y a 300 morts sous le magistère de Louis Mamadi Doumbouya. Aucune tête n'est tombée en Guinée. Aucune tête. Les services qui ont tiré sur ces enfants, ces adolescents, personne n'a été démis de ses fonctions. Encore moins on parle de poursuite. Le moineau Bogola Abba qui a organisé ce carnage, il est toujours en fonction. Rien, aucune sanction. La France, elle sait qu'un ancien président, on lui aménage une peine. Mais pour les dirigeants africains, il faut les foutre en tôle. Il faut les humilier. Gbagbo, il a été traîné à La Haye, non? Finalement, pour qu'on dise qu'il a été acquitté. Mais il fallait l'humilier, comme on avait humilié les Samori, comme on avait humilié tous les résistants africains. C'est la colonisation qui continue en Afrique. Sarkozy, avec tout ce qu'il a fait, la guerre de Libye, on a vu. Mais on lui fait un bracelet électronique, comme celui qu'on fait aux, comment on appelle, aux récidivistes, là, ceux qui commettent des viols, les pédophiles, ou bien ceux qui font de la violence conjugale. On leur dit, bon, tu ne dois pas t'approcher de tes enfants, tu ne dois pas. C'est des faits d'une banalité. C'est ça qu'on lui fait, alors qu'il traîne tout ce qu'il traîne, Sarkozy. Mais puisque c'est un président français, On reconnaît qu'un président français, on sait qu'il faut aménager les peines des présidents ou des anciens présidents. Mais quand il s'agit des anciens présidents africains, ça, on utilise d'autres Africains pour humilier ces anciens présidents africains. Parfois même à tort. Le plus souvent d'ailleurs. À tort, on les fout en prison pour montrer toujours que c'est nous qui sommes les forts. Nous sommes vos maîtres. Vous êtes les sujets. Avez-vous entendu que tous ces crimes-là dans le monde, ceux qui les commettent, vous les connaissez ? Après qu'il s'est tombé, qu'on les a humiliés, qu'on les a amenés. D'ailleurs, ce tribunal pénal, la Cour pénale internationale, vous avez vu un ancien président européen dedans, un ancien président occidental dedans ? Vous avez vu ça ? Avec tout ce qu'il y a comme invasion, avec tout ce qu'il y a comme guerre, est-ce que vous les avez vus là-bas ? Non, vous ne les verrez pas. Ce sont les sujets africains qui étaient à la tête de certains de leurs compatriotes, c'est eux-là qu'on va humilier. Et on utilise encore d'autres. Alors je vais vous dire qui est la présidente en Guinée. C'est qui ? C'est la femme de Mamadi. C'est la France qui gouverne la Guinée en ce moment. C'est une Française qui est la présidente de la Guinée. Elle utilise son mari comme premier ministre ou comme vice-président. Donc, un légionnaire, c'est la France qui est en train de commander la Guinée. C'est ce qu'ils veulent, c'est ce que ça marche. Vous avez vu la Sierra Leone ? Ils ont eu le courage de dénoncer ces exactions contre les Peuls. Ils sont pas allés du doigt de la cuillère. Ils ont dit que ce qui est en train de se passer sur des Peuls, nous ne sommes pas du tout associés, nous condamnons et nous allons nous ériger contre. Ils ont présenté des excuses. Là, nous parlons de la Sierra Leone. Pendant ce temps, le nombre de Peuls qu'on est en train aujourd'hui de marginaliser, de tuer, d'assassiner, qui sont en Guinée, sans que les autorités n'aient le courage de dire au moins ce qui se passe là, nous sommes contre. Sans même spécifier, dire que c'est des Peuls, mais au moins dire que ce qui arrive aux citoyens, nous ne sommes pas du tout associés. L'insécurité là, comme par hasard, elle ne cible que les populations de la zone de Ratoma et des Peuls, faut le dire. Sans gêne. Mamadi et son clan ont organisé ce rapatriement de Léonais tout simplement pour que la Sierra Leone réagisse. Est-ce qu'ils ont fait ça aux Sénégalais ? Le fait de dire pour la sécurité de la ville, on va rapatrier les étrangers. Ils ciblent les Léonais. Pourquoi ils n'ont pas fait ça aux Maliens ? Pourquoi ils n'ont pas fait ça aux Ivoiriens ? Pourquoi ils n'ont pas fait ça aux Nigérians ou bien aux Ghanéens, qui sont également anglophones ? Ils vivent en Guinée, à Conakry. Ils choisissent la Sierra Leone. Cette Sierra Leone qui est venue lors de la commémoration de la fête d'indépendance de 2023. Cette même Sierra Leone qui nous a donné du carburant lorsqu'il y avait eu ce dépôt. Et parlons justement de cet incendie au niveau du dépôt de carburant. Aujourd'hui, ça fait un an jour pour jour. Où en sont les enquêtes ? Quel est le résultat de l'enquête un an après ? Ça, je fais allusion à cette commission d'enquête qui doit situer les responsabilités à Zérékoré. Un an après le drame du dépôt de carburant, on n'a aucune communication pour dire voilà les causes, voilà les responsables. Si c'est une erreur humaine, personne nous a dit. Si c'était une défaillance technique, personne nous a dit. Si c'était alors un acte terroriste, personne nous a dit. Absolument rien, avec tout le bilan de mort. D'ailleurs, même ce bilan n'est pas connu. Jusqu'à présent, rien, un an après, 12 mois aujourd'hui, jour pour jour. Ils sont dans un silence absolu, assourdissant. Et là, on parle d'adolescents qui étaient contraints de venir à un stade non homologué. Une femme, nous dit-on, s'est suicidée à Zérékoré parce que deux de ses enfants sont morts le même jour dans ce stade. Deux ou trois. Je n'ai pas le nombre exact. Elle s'est suicidée. Parce que non seulement elle n'a pas retrouvé les corps, mais soudainement on lui dit trois de tes enfants ne rentreront pas à la maison. Imaginez la peine d'une mère qui apprend que ses enfants qui étaient allés habillé en tenue civile, partis pour aller voir un match récréatif parce que leurs enseignants les ont encouragés, les ont contraints à aller voir cette finale. Donc pour eux, ces adolescents, ils partent pour aller se réjouir, ne sachant pas ce qui les attendait. Cette mère-là, on l'appelle pour lui dire qu'il y a eu bousculade au stade et que tes trois enfants ne rentreront pas aujourd'hui. Pire, elle ne verra pas le corps de ses enfants. Si au moins elle pouvait voir ses enfants et leur faire ses adieux et les enterrer dignement, mais la mère ne sait même pas qu'est-ce qui est advenu de ses enfants. Et le CNRD est silencieux là-dessus. Ils ne disent absolument rien, aucune compassion, rien, rien. Et la communauté internationale est silencieuse là-dessus. La CEDEAO a fait sa réunion, son sommet. On n'a pas parlé de ça. Pour insister et dire qu'à cause de ce qui s'est passé au stade là, le CNRD encore a perdu toute légitimité pour être à la tête. Et d'ailleurs, c'est non négociable. Aucune prolongation n'est possible. Ils se sont tus, voyant très bien que les élections devaient être organisées. Au plus tard, la toute dernière devait être au mois de décembre. La CEDEAO n'a rien dit. Pourquoi ? Parce que là encore, la France a choisi qu'elle ne dise rien. Là encore, c'est la France, cette même France qui est en train de dicter à cette nébuleuse de CEDEAO, ne dites rien. Dans leur rapport, dans leurs conclusions, on n'a pas parlé de ce qui s'est passé sur les Léonais en Guinée. Lorsqu'il y avait cette réunion, ce sommet de la CEDEAO, ils n'ont pas mentionné que des citoyens de la CEDEAO, pendant qu'ils sont en train d'amadouer les pays de l'AES de rester, des citoyens de cette même organisation sont pourchassés dans un autre pays de la CEDEAO. Et là, ça n'a pas figuré dans leur rapport pour dire que ce que la Guinée a fait, c'est condamnable, c'est contre les règlements, c'est contre les lois de la CEDEAO, c'est contre les articles de la CEDEAO. Pourquoi ? Parce que là encore, la Française qui est à la tête s'est arrangée avec son Français pour qu'on appelle encore la CEDEAO pour lui dire ne dites rien de ça. Absolument rien. La France doit quitter la Guinée. C'est mon mot de la fin. Nous devons demander le départ pur et simple à la fois du CNRD, mais aussi de l'armée française. Demandons le départ pur et simple de la France, de l'Afrique, comme l'a fait le Tchad, comme l'a fait le Niger, comme l'a fait le Mali, comme l'a fait le Burkina. La France doit quitter impérativement le sol africain. Parce qu'ils ne veulent pas du tout laisser les pays gérer vos problèmes, laissez les Africains gérer les leurs. Je dis, je répète encore une fois, pour cause d'ingérence, pour cause d'injustice, l'armée française doit quitter impérativement la Guinée. Je dis, je répète, impérativement, la France doit être chassée de la Guinée. Je le répète, ce n'est pas un acte de rébellion, ce n'est pas un acte de violence, c'est une demande. Comme nos devanciers l'ont fait, l'armée française doit quitter absolument la Guinée. Si elle ne quitte pas ce qu'elle verra en Guinée, elle est l'unique responsable. Et désormais, nous ne devons plus compter sur la CEDEAO. La CEDEAO n'est plus ni légale, ni légitime en Guinée. Je dis, je répète, nous ne devons plus écouter la CEDEAO. Cette mission qu'ils veulent faire venir, c'est une façon de légitimer la prorogation ou le glissement de calendrier. Et il n'y a aucun glissement de calendrier possible. Appel donc à la diaspora. Nous devons tous envahir les ambassades pour chasser les ambassadeurs. Nous devons commencer par l'étranger. Nous devons chasser tous les ambassadeurs nommés par le CNRD à partir de la semaine prochaine. Toutes les ambassades, à commencer par les ambassades occidentales. Nous devons chasser tous les ambassadeurs et consuls nommés par le CEDEAO, par la junte. Je répète encore une fois, appel à la mobilisation de toute la diaspora pour chasser le CNRD, à commencer par les ambassadeurs, mais aussi par les consuls. Toute représentation diplomatique ne doit plus être reconnue par un citoyen venant de la Guinée. La population guinéenne a accepté, elle, que la junte soit sur elle. C'est leur choix. On va les laisser gérer ça. Mais je dis, je répète, nous devons nous mobiliser pour chasser toutes les représentations diplomatiques nommées par la junte. La désobéissance civile, c'est maintenant. Nous ne devons pas attendre le 31 décembre pour déclarer, pour lancer les hostilités. La junte nous a montré son mépris, ses limites et son incapacité. C'est à nous de nous lever. Appel donc à la diaspora encore une fois. Mo kala ka wontiri ɗon ka jananiri. Lagine yeggiten ɓe ka ɓe woni ɗon. Mo kala yo immo. Organisation ji ɗin mottondire, faamotire. Yahano représentation ji diplomatique ji ɗin fop raɗo ɗon ɓe. Si en habbike 31 décembre, fii wi'ugol ngol ko nden ñande woni en reconnaissata CNRD on. Nden ñande hewtay mi yeetike on, ils vont acter de fait que wondema prorogation on e calendrier on e chronogramme on glissay. Ko kamɓe non glissata yaha. E en landoto kañum kadi gibi ɗo départ armée française on la Guinée. Donc, appel à la mobilisation. Sénégal déjà en heɓi place on. Le 29, encore une fois. Salle de culture on. Yeete on nokkuure nden ka wona fotteede ɗon. Hara on fop hiɗon anndi ko honto wona fottoyeede. Le 29 décembre ɗo, wontirɓe Sénégal ɓen en fop préparo ɗen. Hiɗen mari mottondiral ka fottoyten ton. Mi jonna on ɗo innde nokkuure nden. Yafoɗon lan ɗo. Ko Maison de la Culture Douta Seck. Ko non nokkuure nde wi'etee. Kala ka wontirɗaa e nder Sénégal on le 29, mi torike ma, mi jeejii ma. Si fii Lagine on hino ka nder ɓernde maaɗa, si fii hoore maaɗa on hino ka nder ɓernde maaɗa, fii no Lagine hettira hoore muuɗum on. En anndii wonɓe ɓe Lagine, kamɓe ɓe suɓike ko ɓe faalaa kon. Acciden ɓe e ko ɓe suɓii ɗon, kamɓe ɗum ɗo welii ɓe. Si ko waɗi kon ɗo Sarlon waawaali ɓe jannude, e mi profita encore une fois, mi weltanoo fulɓe Sarlon ɓen. Mi du'anoo on, mi ñaaganoo on yo Alla hisin on ton. Yo Alla waɗu nantondiral hakkundeeji mooɗon hara on lurraali. Hooreeɓe mon hikkiiɓe yeeso ɓen, yo Alla dandu en ɓee ɗoo ɓe ooñaade. Yo Alla tabintin ɓe e kon ko moƴƴi. Yo Alla tabintin ɓe e kon ko nafata. Hara naa ngal tabital ngal tawata ino wowleede fii mun Lagine ɗoo. E coordination wonɗo Lagine ɗoo wonɓe e ley nalki CNRD. On faamii non ko fii on ɗum meɗen insistude ɗum yo taw ko waawuɗo hikkotoo yeeso. So yii hari meɗen wowlude no men inna naa wonɗo e golludude e laamu hikkotoo yeeso meɗen, ko sifa ɗii piiji ɗoo o yii non on anndi importance heɓugol hooreejo. Wowloowo ko nafata jamaa on kon, dartantooɗo jamaa on ton nanee kadi. Si wonnoo ɓen Lagine, hara ko nunɗunooɓe, ɗii coordination e o tabital, hara naa ponngondiral fii intérêtji, fii no waawa heɓirde contratji, fii no marchandise mun naatira, fii no daɗira kaso, hara naa ɓee ɗoo marnoɗen Lagine. Hara ko tawnoo ɓen ko immotooɓe dartanoo fulɓe wonnooɓe Lagine ɓe, hannde ɗoo haray no ko waɗnoo ɗoo kon lanni. Ko gooto nanngetenoo, ɗiɗo nanngetenoo, tammo on ka wi'etenoo nanngii ɗon, haray fop yaltiino wowli. Woɓɓe nanngii wi'ugol ɗoo, noddu Serif Abdallah, wi'uɓe ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. O yeggitii kon to Serif Abdallah sortoroynoo Senegal. Fewndo ka o innunoo ɗoo, yo njula ɓen ka Gowa, yo darto ɗum. Ɓe yeggitii kon to o sortinoo. Ɗon sikka o feetu so o innoo ɗoo kañum kadi o memmina ɗoo goɗɗum wonɓe ley makko ɓen immoo ton sortoyoo ɓe accoya mo non kanko o naata ka kaso. Ɗum naa affaire wi'ugol ko Serif Abdallah Gowa nii tun. Naa affaire wi'ugol ko Alhaji Alseni nii tun. Naa affaire wi'ugol ko kaari e kaari nii tun. Ko jamaa on fop anndata ko heɓi oɗa kon ko ɗum habbii lan. Si mi immaaki min kadi ko ɗum habbii lan. Tanke on faamaali ɗum ɗon anndon. On sikki ko menen wonɓe ɓen ka yaasi wonɗon e waɗude. Ko billaahi e ngal on jannga e leeron. Ko billaahi e ngal CNRD ko huwata on kon. On jannga e leeron netto faamon. Sumo suudo yonda e ñemete. Kono wa wonɗe ɗen non kañum kadi ka nder kankiran tawate alaa leeɓi ɗen. Ko ɗen ɓurata waɗugol. Ɓe naatiranay on wa baaɗi ka nder cuuɗi mooɗon. Ɓe ɓiiray on haa anndon ko honɗum woni honɗum. Ɓay tun on wi'i jawdi mooɗon ndin no ɓurani on teddungal mooɗon ngal. Jawdi mooɗon ndin jeɓoy koy, ngeenaari ndin ɓurani on ko woni woo, ko billaahi on hettay e ngal. Na kuddi, na yawre moɗon, ko goonga mo tawata on fop hiɗo reeni mo, salii mo, ko mi yalti mi yeeti on ɗo. Je m'en fous ko miijoytoɗon. Mi yeetike on min naargol wawlana on ɗo ko welata on. Mi arata mi wacca ɗo gooto e moɗon mi mawla on. Si a waɗii ko feewi ko, mi yeetike on mi alaa siɗɗo min ka bonki. Si a woni bonɗo, mi alida e maaɗa e huunde, mi haajaaka e maaɗa, mi tottete kadi ngol mi faalaa ngol. Si a ndaari non a anndi ko ko yeetaɗaa ɗo ko goonga, a jaɓii mo, alhamdulillahi rabbil alamina. Si a jaɓaali mo, si ɗa faalaa a waɗay honɗun tigi de, min haaju an alaa e ɗon. Wassalam, voilà.